улустуң ыдыктыг биликтерлиг чеми деп темага бичии мастер-класс эрттирер мен. Ынчангаш кончуг чедээли дыңнап. Шай дээрге тываларның эң-не ыдыктыг чеми. Шаанда ядыы чон безин дуу ырак-ырак чурттап чораан аялдар ындыг. Ынчалза-даа ол орук аксында өгге яавылап келген. Ол өгнүң ээлери база яавыла шайны кудар, суксап чоруур кижи-даа, өске чеми чок-даа болза, ядыы кижи яавыла шайын кудар турган. Билдиң бе? Так. Тыва улус шай кылдыр. Кем башкай? Тыва улус шай кылдыр сарыг шай, тоолаан бүрүзү, чыып алыр үнүш, шеңне дазылы азы бүрүзү, хадың чулуу, черлик шай, дыт чөвүрээзи, ыыткады деп шак мындыг үнүштерни чыып шай кылдыр хайдырып турар. Ыыткады дээрге орустап чүү дээр улуг, шиповник дээр эвес ындыг. Шайны хайындырары база янзы болур ийин. Мындыг янзы, шай кончуг ынак чемгир, чедингир шайны хайдырар. Шаалар чеми-даа, дузу-даа четпес шайны хымыраан шай дээр. А тывалар шаанда хымыраан шайны хайдырып чораан болгай, ындыг але. Ылаңгыя кайы чогаалда хайдырып турган? Тоокка, тоокканың ол арабтың сөзүнде база хайындырып турар улустуң шайы бар эвес, ындыг але. Хайындырып каапкан шайны база катап хайындырып ижер турган. Мырыңай ана өңнүг читтижеге чедир хайындырып турган. Шай тывары ол эдеп берге турган деп. Хымыраан шай, ийе, ана шаанда салбы сугну хайындыргаш, сүттеп алыр. Шайны колдуунда шээр малдың сүдү-биле сүттээр турган. А инек сүдү-биле шоолуг сүттевес, инек сүдү-биле сүттээрге, чүү сүттээр? Инек сүдү-биле сүттээрге, арай кыйыр болур. Ынчангаштың улустар кыйгак дээр чораан, шынап. Тывага кээп турган эртемден кижи шак мынчаар чугаалаар. Өске чурттарның кандыг-даа рестораннарында Тывада ышкаш эң-не эки хайындырган шай чок деп чугаалаптар. Кижиниң үнелели ол шей, тыва шайны эки кылдыр үнелептер. Шайны хайындырарда кадак тудары-биле дөмей, кандыг-бир аалга баарда, кандыг-бир аалга баарда, дөмей ашак азы кадай кижи шайны, бир адыш шайны, бир адыш дээрге бо адыш болгай, ак мөске ораап алыр, а бир эвес ак мөске чок болза, ак энчек, энчек дээрге билир ыйнаан силер, ол хойнуң эң ак, дем ол дүгүнге ораап алыр, чуга дүгүнге ораап алгаштың чоруптар. Ооң соонда шайның ам кезектери база бир аңгы болуп турар. Так, мен ам дем ручкам кайда, ручкам? Так, көрээлиңерже. Далашкаш-даа ужурбайн калган турган болду. Шайның кезектери бо бүдүн мындыг шай ындыг аа, бүдүн шай, ооң соонда бо шай кезик, ол бүдүн шайны ортузундан кезиптерге, ийе, кезик шай дээр. Оозун кечим шай дээрге бо ынчаар бичии кылдыр, дем ол чарыптарга, ийе, ону кечим шай дээр. Ооң соонда хайындырым шай дээрге адыш ишти шайны хайындырым шай дээр. Билдиңер бе? Силер ам шай дугайында эки билип аар болзуңарза дейт. Ооң соонда, ийе, харын бир хайындырым шай, азып-каан шай дээр, ийе. Ооң соонда шымчым шай дээр. Шымчым дээрге бо үш талазы-биле шымчыптар аа, ону шымчым шай дээр. Шайны Тывага, шай Тывага хөлчок үнелиг турган. Чижээлээрге, ам бир шайны садып алырда, бир кончуг улуг хуннан молдурга-биле садып алырган. Моолдар биле садып алырган. Кандыг-бир хүндүлээн аалчызы келин айтырарда, шыдалдыг улус болза, кадакка ораап алыр, арай чединмес улус бир каам шайны ак көске азы ак хойнуң чурга-дүрүмге ораап алгаш, чолукшуп каар. Шайны аякка эмин эрттир долдур кутпас, чамдык улустар, өглерге кирер, аякка шуут долдур куп каар. Кажан-даа шайны долдур кутпас. Кайы хире кударын? Ийе. Долбас кылдыр кудар, ийе. Оон соонда кажан шайны өгге келген аалчыларга солагай холу-биле сунмас. Ол көрүксел чүве-дир, боттарыңар бактаан силер. Шайны сунарда яа-ла холдар сунар. Да, ол ынчангаш солагай холду сунмас. Ынчангаштың бистиң тывалар эртенги хайындырган шайын яа-ла оглу көзүнче чажар. Ийе. Силер ам шай чажып тур силер бе, ада-иеңер чажып турар бе? Ийе, ада-иези чажып. А мээң болза бичиимде сактып турарымга, суурга дыка улуг кара фашка шайны хайындыргаш, авам мындыг чүве. Шуут саарып-ла турар, хылыш-биле саарып-ла турар, саарып-ла турар. Ооң соонда көрүп турарымга, бир аяк багланы кааптар, ой, бир омааш багланы кааптар. Оон көрүп турарымга, бир омааш саржаны база кааптар. Ол шак ынчаар каапкан, шай дыка амданныг болур. Силер ынчаар хайындырып ижер силер бе, ада-иеңер? Ийе. Амданныг болур ындыг шай. Да, че. Ынчангаштың эрлиг чүвеге амзаттын эки чемниң дээжизи-дир, ааскы чүвеге амзаттын ажын чемниң дээжизи-дир деп чалбарып чажып турган. Да, ынчангаштың шайны тып улус ак аалга хою-биле ажыглап чораан. Ынчангаш ам улустуң аас чогаалынга шай дугайында мөөрейлежир бис. Азы тывызыктажыр бис, тывызыктан чугаалап көргеним че. Чижээлээрге, дыңнаар. Хой кижи хүрээледи, хүрең аскыр чыдаалады. Ол чүү дээн ол? Хой кижи хүрээледи, хүрең аскыр чыдаалады. Аажызы шайда. Шайның ады сүт. Хаш хайнай берге канчап турар? Ийе, чогум. Хаш хайнай берге мынчап турар, чүве. Өгге хайнып турар. Ол ынчангаш ол чыдаалады дээрге ол шайның хайнып турарын чүве турар. Так, улуг шайны уу бастым, кечим шайны кезек бастым. Улуг шайны уу бастым, кечим шайны кезек бастым. Чок, бо өгнүң херекселинде улуг шайны уу бастым, кечим шайны кезек бастым. Базып турар шей. Чүнү базып турар? Өгде. Чүнү? Шиптек эвес шей ол, шиптек шей. Шиптек дээрге билир силер бе? Ол тыва өглер шаанда дөмей ол шиптекти кидис дадылап турган ол. Кидисти дыка чараш кылдыр дөрбелчиннеп даарап алгаштың, оон чадып алыр. Кончуг бай, дем ол бай аалдар болза, ак, чүгле ак кидистен турган. Ам ядыы улустар ханам шагда боорага, кара, хевирлиг шиптек турган. Шиптек. Ну, шиптек-даа чок, куртап чораан дээн ол улустар шагында. Да, ооң соонда шай дээрге өг-бүледе эң-не хүндүткелдиг, ыдыктыг чем. Тыва кижи өөнге шайын черле куруглатпас, хүннү кезээде куруг турбас, яа-ла шайлыг турар. Ол дээрге сен база базын-даа ол чогаалдан деп бир эвес чер чораан кижи болза, куруг аксында өгге яа-ла кирер, шайын ижер. Та ол кижи суксап чораан кижи шагда, ол өске ындыг чиир чеми чок-даа болза, яа-ла шайлыг турар. Ол чамдык ханам бистиң өглерде бирээги шай чүү-даа чок, куруг ана, шайы безин ана, хөнээ безин ана куруг турар. Ол кижи черле хөнээн куруг тургуспас чүве. Да, ооң соонда ол сава-саңгазын яа-ла аштаар, арыг кылыр. Билдингир бе, хөнээн саваларын эң-не хүндүлүг, арыг силер тургузар. Да. Шай куду бижерде хөнекти эмин эрттир мынчаар көдүрүп куттавас. Ынчаарга ол ам силер ону сагыыр болзуңарза эки. Бажыңарга баргаш, ада-иеңерге база айтырып көрүңер. Ынаар бичии ынчаар кудуп албайн, мынчаар өрү көдүрүп куттаваза. Дигенде ол аалга кирген кижи аяк эрни ызырар, тайгаа кирген кижи саар дайнаар деп тыва улустуң үлегер чогаа бар. Ынчангаштың өгге кирген улуг, биче-даа кирер, тыва чонга шайын бир-ле дугаарында сунар. Так, шайның хевирлери. Так, бо шайның хевирлерин мен силерге номчуптар мен, ой, үлеп берген, номчуптар силер бе? Ынча, ачы. Моон эгелеп номчуй, аъш-чем дээш. Сагадыр. Кызыл шай. Ой, тывалар кызыл шай деп шайназы. Хайындырып чораан? Кызыл шай, кызыл шай дыт чөвүрээзинден шай. Шайны солуптар, ол дег хөй кофейнниг үнүш бойдуста чок. Ынчалза-даа бүгү чоннар шай өртээ аар, тывылбас шагда чурттап чораан чериниң үнүштерин суксун хайындырарда калбаа-биле ажыглап турган. Ындыг байдал Тывага дыка сайзыраан турган. 1913 чылда Бай-Тайганың Кара-Хөл чоогунга чораан чон соокку миссионер П. Штыгашевтиң мынчаар бижээн солун: «Шай кижи бүрүзүнде турбас, ынчангаш олар янзы-бүрү ыяштарның чөвүрээзин ажык баар. Тыва тоолдарда чоннуң үези чөвүрээ шайын чылыдып алган дээн ышкаш сөстер ында хаая эвес таваржыр. Шай хайындырар чөвүрээни тывалар чаагай, чоон дыттың хөлеге талазындан ыяштың будуун кадыглавайн картааш, уу картын-биле кыжыдыр чолуп кааптар. Болган хоюг чөвүрээни хаптаптар. Ону тургуш-биле хоюдур тыртыпкылааш, уругларның солаашка эки чуура шааптар. Шайны хайындырары чаа аңдарлы эгелээн. 3 литр сугга бир улуг омааш ишти чөвүрээни оппайтыр каггаш, чии окта саартышаан 8-9 минут чылгадыптар. Ооң соонда сүттээш, шай адырылгыже саарып хайындырыптар. Болган чөвүрээ шай кызылдыр өңнүг, суксу хоюг, амданныг боор, ынчангаш ону кызыл шай дээр. Тывалар чөвүрээ шай черле кижиге эки ижер. Че, Айлуна, кел че, дараазында. Так, кызыл шайны номчуп каапты, кызыл шай, харлыг шай деп билип алган силер. Так, дараазында, адыра, черлик шай. Шайназа, номчуш. Так, черлик шай. Черлик шай шайназа, шайназаның кызыл магаан чечектери июль-октябрьда тайгаларның арыг ийлеринге өргеннерге хемчээштир мурнунга чиңгирлеп турар. Ол үеде ону чыггаш, салгынныг хөлегеге бургадып аар. Кыжын шайназаны каштап, суг хайнаары-биле каггаш, саваның артын хаапкаш, 10-15 минут чылыдарын хайындырыптарга, сарыг магаан шай белен. Ону карагайда сүттеп-даа ижер. Ол чүгле суксун эвес, кончуг эки эм. Сурагжы эртем Варламов 1413-1433 чылдарда бурят ламаларның ажыглап турар эм үнүштерин шинчилеп чораан. Ынчаар бижээн. Шайназаны ижин шоюнду оюлганы, оон ыжыктарын эмнээринге сүмелеги чугула. Ооң түзүлгелеринде хөй демир, никель, чес, марганец, титан, молибден бар дээш өске-даа микроэлементилер тыпкан. Шайназаның бажын чаш көпке чазын чем кылып чиир. Ында хөй крахмал бар. Че. Так, че, дээди сен. Так, черлик шай номчуду, ам дараазында хараган картындан шай. Билир бе? Шайназа. Кайы чогаалда ол ындыг хараган картын хайындырып ижип турар ийик? Кайы чогаалда? Соокка, ийе, араттың чүзү че. Тывада. Чамдык хараган-биле кола хараган, кызыл хараган, инек хараган, кара хараган дээш чеде кудуруктуг болгаш ховар кара тутсу улуг үнген алтай хараган час эгезинде улус шимчээр үеде хараганнарның карартыр чем деп эвдээр. Шай хараганга хала хараган катты чазып сывыргаш, балды азы бижек-биле доорай каапкаш, изиг сугже кааптар. Ол чаңчыл чамдык черде ам-даа удуртунмаан чемин 1 литр сугга бир улуг омааш ону таарга ажыксымаар апаар. Ажыксымаар апаар. 8-9 минут хайындырарга, сүттээш, шуптузун ижер. Ижер. Ол чүве. Так, дараазында долма. Дараазында кел. Так, шеңне шай. Бо шеңне. Тываның тоолчургу үлегер чугааларындан бирээзи Тывадан турамык бай, өскези карачал ядыы ийи оол чоруп турган. Шеңне чаныы-биле эртип чыткаш, оларның баштайгызы чыдын сигээнни дээштиң кымчылап эрткен, ийи дугаары чараш чечектиг чаага чемни дээш эргеледир чыдып каан. Шаг бускураан үеде ээн баарлыг карачал оол шеңне дазылын казып чип чорааш, бүрү арткан. Ында хөй крахмал, чигир бар, а уругларга доң сеткилдиг чивис чүве тыптан ыштап турган. Бирээде канчаар-даа тодуу байыр база ядаарап, баксырап чожунза, сон нууру чор, аны нуурун ышкымыр деп чүве боор. Ийиде, шеңне дээрге тываларның чүъктүг берге, аарыг-аржыктыг үеде дузалаар, аргаланып даяныр эргим чараш үнчү деп чүве мурнунга үстүп чор. Че, экий, так, дараазында. Хадың бүрлегнен шай. Долмай. Ой. Казыган. Дейлеп турар олар. Тываның үнештириниң аразында хадың база бир онза үнеш, эң-не очул үлеш хадың, эң-не дыжыг үлеш база хадың. Тывада алды янзы хевириниң хадыңнары бар. Чазаң ыяштар-биле эгелээш, бедик ыяшка чедир. Салбагар бүрүлери-биле шай хайындырары Моолдан дамчып-ла төрүттүнүп келген-дир. Хадыңның чүдүзү-биле база шаанда чон, ылаңгыя кожуулар шайлап чораан. Борбак чүдүнү изиг сугже суккаш, чеми үнүп, шай кара-хүрең апаарга, улус салгылап, оожум дыка өөрүүр, ынчаар ажыглаар турган. Чүдү шайда кандыг-даа амдан чок. Кожууннуң улуг назылыглары хадыңның ыжын ижип чорааны оът-ховаан чүдүлүг шайдан эккелген дижир. Че, экий, так, дараазында ол-ла-дыр. Хүндү ырган шайын номчуду бе? Чок. Номчуду бе? Так, кече, кым кээр? Кым кээр? Сен, Ася. Ынча солун чүве-дир. Номчузунда шүлүктен олуруп алза. Ырган шай. Тыва улустуң шагдан бээр билип турар төрээн чериниң кайгамчык чараш ажыктыг байлаа ыыткады. Бистиң Тывада ооң үш хевири бар. Аңчы хемик боорга, тывалар ону ыыткады, моолдар нюхайн, хумуу, ыыткайн, Англияда ыт розазы дээни магат чок. Ыыткады ында кирген магаданчыг чараш роза чечектиң боданындан ооң-биле төрелдешкек деп чүвени сөөлгү ат көргүскен. Ынчангаштың ооң чечээ база магаданчыг чараш ужуру ол. Ыыткады чаап ышкан кадык кызыл-хүрең турда, чырыы таарымчалыг чыган каъттың молдуруун ап кааптарга, ол кургаарда үрелир. Ону чугда кап кургай бээрге, ууштап адырып болур. Каъты аргалыг болза, дүрген кургадыры чугула. Шаанда тывалар бир эвес чыган кады чок болза, ооң талзыын хээп каапкаш, хайындырып ижер чораан. Чыттап баарга, мурун ай онза. Эдим чөдүргенде эм деп эм-дом болур ыыткадын садык чүдүн солупкаш, саарып тургаш, хайындырыптар. Ам деп чогаал шүлүүнден алырымдыр. Сергей Баксович Дүргүнүң «Ыыткады — авам шайы». Шай дээрге ам бистиң тываларның шайы-дыр, а моол, кыдаттар база шайга дыка ынак болур ийин. Бис база ындыг бис, а изиг хүнде суксай бергештиң, Соок чүве чүве бис мында, соок азы напиток, азы бо мороженое дээр олар ынчап баар-дыр. Ужуру болза кыдаттарның чаңчылында болза изиг хүнде кажан-даа соок чүве ишпес чүве. Изиг шай ижер, деңге изиг шайны ижер. Ол чунуп-даа тургаштың, дем ол кыдаттар явно изиг шайны, ындыг аяктарынга изиг шайны тудуп алыр ижер. Шай дээрге соок напитокты ижиптериңерзе, турган изиг черге туруп туруп иштиңер, дем ол черле хайнып эгелээр ындыг, багай болур, ишти баарыңарга багай болур. Ынчангаштың кажан-даа соок чүве ишпейн, изиг шайдан ижип чоруур. Билир бе? Ол ынчангаштың бо мындыг божамыктар база чоруур, көрдүңер бе? Уруун ашакка берип тургаш, мынча деп ырлаар чораан. Кечин шайның, мен аны номчуп берейн мен. Кечин шайның кезээ чүве, соктавайн хайындырыңар. Кезек кижи хеймер кызын кончулавайн эжириңер. Улуг шайның үзээ чүве, ууштавайн хайындырыңар, угбашкылар хеймерегин ундаратпайн эдириңер. А ол шак ындыг деп көрдүңер бе? Ол улустуң ырызын чылдырын билбейн. Хүннүң ишкеш, үнмес-даа хүндүткелдиг чемивис, күзел хандыр аътта бар, күш-ле киирер шайывыс. Ол чүгле кыдаттарда эвес, моолдар база шайга хөлчок ынак, база бистер ышкаш шайны изии-биле ижер. Ооң соонда моолдарның дем үндүрүп турар шайлары ындыг, чүү деп шай бар ийик? Ийе. Ол шак ындыг шайларны бичии-бичии ындыг пакеттерде үндүрүп турар. Оон ыңай бо Орта Азияның улустары база шайга дыка шуут тускай чайханаларлыг, ол чайхана дээрге шай ижер черлер. А шайны хайындырып алгаштың, хайындырыпкаштың, эртен-үштен кижилер аңаа база шайлаарынга ынак турган. Ынчангаштың бо-ла-дыр, оолдар, бо хүн кичээнгей шай дугайында эки билип алдыңар бе? Дагам дуу ол калган-тараазын амзап көрүңер, ынча баштай башкыларны амзадыр силер. Амзаңар че тургаш. Ол изиг шайдан, мында ыккадан хайындырып каан шай бар. Ону ижиңер, изиг шай. Чок, анаа шай. Хымыраан шай дээрге чеми четпес, дузу азы четпес шайны хымыраан шай дээр. Чии четпес, арай четпес кылдыр кылган. А чедир кылган шайны хымыраан шай дээр, анаа шай дээр. Че, шайдан ижиңер че. Ам олуруп турбайн, кандыг шайны деп база, ана мынча-даа болчу, айтар болчу. Шайны кажан-даа долдур кутпас. Шайны кударда, сунарда, колагай болур, сунар. Кажан-даа шайны чай чок кутпас. Ийе. Албан Калган-тарааны база холуп алгаш, шайны ижип болур. Че, Алексей, мени чогуп көр, шай. Бөгүн болза 8 «Б» класстың, ой, 9 «Б», айчы, 9 «Б» класстың тыва дыл кичээлинде Зоя Даштериновна шай тыва улустуң ыдыктыг болгаш ажыктыг хүндүткелдиг чеми деп мастер-классты көргүскен. Башкы мастер-классын көргүзерде бодун дыка эки алдынып, база шайның дыка хөй хевирлерин дугайында, ооң төөгүзүн, шайның шайны шын канчаар хайындырып ижериниң дугайында болза, бистиң амгы үениң өөреникчилеринге херекчелиг тайылбырлап берген. Уругларның сонуургалы база улуг, чүге дээрге амгы үеде уругларның шай дугайында, тыва шай дугайында билиглери эвээш болгандан шак ындыг мастер-классты эрттиргени дыка солун болган. Өске чок. База чүгле тыва улустуң шайы дугайында эвес, бистиң чанывыста чоок алыда моол чоннуң база Орта Азияның чоннарының шайларының дугайында база башкы дыңнаткан. Ол далганны база чүнү-даа саржа-биле. Шаанда олар далганны саржа-биле дем булгап чораан болду. А тарааны өреме-биле.